Pardon pini ke itu nak rongjang pong pini ke PSLC mas joining program pini itu nak tim hong konsensi pensi ke deng lo abang solong ke alangli ke prang PSLC along ex candidate lo alangli aku alangli puthot alangli BJP long si aku cidun chulo je BJP long mesen hibon polangli dun lo kita ningkan ini ke thoma pipen alangli ke thek dunel lo BJP do lima ot adur ma ke alangli chini lo lapen alangli tung ke claim ke dam haya phan kon si karjab ma autonomous ter phan kon si karjab ma ke alangli chini lo lapet PSLC long kupisi rar tum kewang malang ja kupisi cewang nang magalang li sini lo lapet non kewang ji pini labang so mas joining long galang li leadership kewang de alang li sarim tero na ke hai sini labang so don proxy kebra pho bang ku kewang bang thulo lam so kali alang li ta khai ching honduk kathe PSLC long ke khai pen cherap loka party lagi khai pen cherap loka party lasila bangso party hen lok khai phan pareng ji pareng na bangso PSLC an cholo polang li chini si pini la bangso PSLC long mang kok don chulo lasialang li kamat ha ason thon si kar biang long rat tame mat halang ko laben BJP long non ke dol li samta bangoi nangli somar ili somar pajok nangji puro tang la bangso PSLC long lam long wangoi tum klem rap penak tum BJP ke khai phan rayu ne Rai un person te aso bed alam BGR alam antal tum eviction tem thekhe pulo tang de tum kupilo tum bijikan ke cikinang ya thai dolan hala bang sol tum manuti tamat hanoi matha honoi lasialang li kamatha sol lenang tum BJP long ke doli jar sumanda langoi tapi alang li ben rang pathan hena people si BGR alang tum eviction se deadlock ke alang li BJP lo ke claim dun bom ona hot alang li pele nang pathan to hok lo nili ke dam tang PSLC pen se chin hong constituency pen MEC election contest la pen MEC election de pen MP election apang bang ke nili BJP along nili chipa ok hala tum kaning je teng ke ye ruling along dudu nai ruling government along dudu note rat upon our side itu ban tiket ko he kan claim tiket ko alang litum alam kacu be alam sini lita hok tim kok sini litu lo la penili hadak mucong bang ke nili chini lo hala dak kwan si khailong ria farman ke claim mak ke claim bang ke nili chini kop hadak hala dak nili ke thek dun lo la son hello itu ma farman emprek nagawan piji ke apsian lam lo itu ma khai nang pe job je ke apsian lam lo hala bijar long ke do akiche so pan ke eviction thek ji ke apsian lam lo alang tum phan kachupi duk dun back election hut kachupi hai dun back alidar sa phananta alang tum jinghon thek dim bang ke la hello alang litum pini a contract so contract sa chu pipo apunji be se pacheklem toji punji na metha punji chiri not kam chuklem mo mat maka petang dap itu boxes nang pila la pena bat ke pas ke petang dap anong enang pila la son chubay po kam pipo lak hom lak di malak ko lak ke makam ane tang eto pulo tang te alang itu abim ke bil pipe ning kan thong ning kan klian asi pending an ke hala puke kam ka chuklem matung contract ka chuklem matung ke long dap prang jibon ko asut pencuram po ini asut ke pat kon an lo bini asomar phan loga pacar li dia phan a hem kichu ke jun dia phan ake sung the tam lo la soang bong ta halap preng ka che sai dia phan preng osong se ka che sai the dia phan attention the tamam non bia lo ali dar satu lailo la pen ke alang litum akam ke peklem te po opening dampo ni tum BJP tum son nang klem kilo nang tum long lo rat along ke chupin dak sita pu ke klem tum ke ala tum ke ana ne kisu kuat la sula hello la pen hala VGR along edu akichi so phan upi posika eviction se det bapu alang tum ke klem kamat ha bang ke la hello alang litum hala tum abu pen pite ni tum hai un elu isi lalo isi bang ke hala tum phan kai eviction dia phan la tum long ajak kong bi athi ajak kong bi dim bang ke ha Bihar pe nakiti Assam lo pe nakiti ha
West Bengal pen akit hal hea akit cia sualidar sa tumarum si totro na hal tumarum si totro aga hal tu ordar long lite tadak la tu claim ji aja jong selang tum pati pekdet pelonte alang itu tiket talong lelo ang hoy talong lelo hal hea ka chu pere pen ajok si alang itu eviction na hede lasi sita karbia pan ka eviction pulonte karbia dim ka eviction pulonte alang itu tiket long le daji po bang ka alang itu pere yok eviction lo amit hanga ke panci eviction lo pelonte hal kici ke biar tumbang ke infon tu mucak yang laku sonsi alang itu akan dapat cong nasi sie matum jong he tuliram rong hang kai jupin dak sita ma BJP tim kar biang long jupin dak sita alang itu ke kici arum tot prong pon alang itu ke pangman ke non pen non ne pen sita alang itu ke claim undelu la helu nasi labang solam ni cini dun si ni stame lapuson kacukai lepen kai long rem arman ke claim kle song lo BJP parti lo ili ke dudun ke alle belo la son lok ke moentang ta itu make su ni suar ni stame puji kamat ha pensi ni kaya parti kai long rem arman ke claim kacupidu kathar sar ke jenglok IPSLC long songjap ko soya pitu karyap ke claim song lo ni puthot chiru chute ni kamat ha ta ni joy chat arjang chat alak lapen ni rat akhir jumen ni long alang kamat ha pensi ni stame bini bang lo lapen non ki bang we tum asta ni nang dam bomo ni tum tawang ko busi halap BJP long alidar sa tum stame ni tum nil phan lam chang na ki lo bang ko athi tulira ma phan ka chiki ke itum akhai along ri lapen hala leaders ke mandu na tum ta ada judun kok po sini si alang itum stame laso advice laso anang pere tu na bangke ni lilong dulu nanti abang dulu nasi alang itu pasta ni kilo rabjin pen alang itu sama bangku.